Babalai, mama, ormarei pookin lole Moniko, noo babalai kulie pookin, noo mamai kulie pookin, lalashara laine wakubwa zangu na wadogo zangu, na wasalimia wote katika jina la Yesu. Enda soba yananka igil. Kore taata onkarna idoning'o, nanu nanaji Mary Sintoyia, nara entito la Saitoti. Agira apa aisuma te sukuul naji Kenyatta University Main Campus, etii Thika, Nairobi Thika Road. Aasita apa entoki naji Bachelor of Human Resource. Na kore ina siai naa esiai yake, yani ijo kushughulikia wafanyikazi, masilahi ya wafanyikazi. Mayiolo atolimu te Maasai. Neeku maa kashomo taadii ake nalo aisuma, ahomo aisuma naa kaima ata second class upper division. Neeku kaisho Enkai ai enashe oleng', ashukoki Enkai enashe oleng' amu maidim atolimu enkatini ai naimayie mpaka nabau ene amu maitosha enkolong'. Neeku Enkai ake ajoki ashe, ajoki Enkai ai ashe oleng' naatorripo, naimie nene wuejitin pookin neegol ompaka nabau ena olong'. Ataanyua apa ena olong' oleng' amu istahili apa pee kingraduate last year December, Neetae ake apa siaritin eitu kinshughulikia haraka naa ina naa apa peewuo mpaka taata kake eton ake ajoki Enkai ai ashe. Ore eton eitu ashukoki pooking'ae enashe ayieu nang'as naaji awal anyito naaji ejitoi etii ntoyie mugiena naa mayiolo nemishori loreren. Nona taa yiok maisuma taa yiok loopapa pintokiki aponu ashuku yiok maponu atoni tooloipi aripisho enaa noo maama. Ore etaa isuma yiok nikiyanyita ntae enchoo dii sinche yiok kulo ayiok linchi loisumate likirisio pee kipuo metaa ata tenekidiscuss entoki naa iltung'anak likielewana. Mee piponu apuo ajoki yiok eji aikincho ntae ata irpayiani oibor ilukuny neitu isuma. Ekenchoo sininche yiok iloisumate enaa yiok. Neeku kitanyanyukita dii okulo ayiok linyi. Ena midoltata dii ajo etaa yiok naashukunye aibung intae. Ena eton eitu idoldolo ntoyie naaetuo aibung intoiwuo enche. Aikishukunye ake sii yiok tene ore piining'ining'i sininche yiok nimikiata sii yiok inchere kining ake ntae. Neeku entobirai sininche yiok amu enkanyit dii sii yiok inchoo ntae amu melelek taa dii university enopake najokini yiok sumayu piilo university. Melelek. Ekeyieu ake duo neeku entoki nintawuo oltung'ani kaan. Neeku entobirai sininche yiok amu mikikwet taa dii kake meyieu naa sininche nishukuku naa sininche yiok kake ore pimiatata ilayiok linchosho yiok ninchosho naa sininche yiok kipuo olorere. Naa mee nejia? Nejia. Neeku ore piatata ilayiok loisumate noona naa taata yiok kindipa sukuul ninchosho miteru airoro piiking'uraro tenaa kindimuno. Mee nejia? Naa aitoki sii airorie ntoyie hoo nemetii taata etii sukuul. Ayieu najoki ntae ntoyie yeyio emaisumata amu sidai enkisuma. Ore enake naji eji eyawuaki ntoyie oloreren naa keyau dii ilayiok lenkop ang ntoyie oloreren te pesho. Ekeyau aa mitu kisuma. Neeku emaisumata paa ore peejokini sininche eyautu ntoyie enkop enche neeta ntoyie naisumate. Kemee nejia? Najoki sininche irmurran lenkop ang. Meekure sintae eeku ore piisumama ashu ore pitumutumu isiaritin sapukin nipuopuo aing'uaa yiok nipuopuo ayau ntoyie oloreren. Ashu ipuopuo ailepa aajo toonoo Nairobi mikiyieu ntoyie naata nkera. Ore piijo alotu ena Narok County iyata iyie nkera te kila kona enakop. Keng'ae kijo pikimbung'aki linonok olasulani? Iya. Ekewaita yiok amu iyiok dii naikash naa naata nena kop. Mee pipuopuo ayau noonkuapi nimiyiolo lenikidipa apa ninye eishoi tenkop enye. Nejia. Neeku ore dii sintae peyie peejokini yiok pemekipuo olorere ompaka ake sintae nipuonunu naa aya sininche yiok. Ore aidipa ina naitoki ajoki noo maama ang embung'a sinche yiok. Naa embung'a dii yiok nirorierie yiok amu aning oshiake eji ore entito nistahili piirorie ng'otonye neme nejia etiu. Etejo oshi ilashumba eeta entito olning'o sapuk oleng' opapa lenye. Ore ake peenyikaki sininche yiok loopapa nemeeta entoki nikiimu. Neeku erorie dii sinche yiok loobaba meekure ing'uikiki ake yiok noo maama. Erorie yiok pookin amu nimikiimu ntae. Meetae entoki sidai eneeku ata eniimaa nchidai ashu ingolikinot naa ore iltung'anak ledukuya lidamu naa ntoiwuo inonok. Naa ore ake pias ina naa tenintinyikuku sii ntae yiok neeku iyatata olning'o laa kemeeta sai entoki nemaidim atoliki baba lai nemeeta entoki nemaliki mama ai. Inakata ake esidanu ilo ning'o. Nalotu najoki baba lai ashe. Ashe oleng baba lai. Maidim aikenaki sidain nikintaasa kake ajoki ake ashe mikitamayiana Enkai. Ore apa paideresa paidip class 8 nitu apa king'uaa nikimbung enkaina naa ina pee ore aimayie nena pookin naimayie naa itu aikata agila oltau amu ore ake paadamu sidain nikintaasa enapa kata eton atii sukuul primary te Narok kira ara kiti naa ikiim pooki tenewueji nikiim mayiolo ninye enaidamu nikipuo aim oldonyio le Mararianda pokira naa keya nilo nintoki alo aton nikiyanyu nikipuo toonkejek mpaka Mararianda. Ore oshi paadamu nena pookin naa ninche oshi nemaisha agila oltau. Ayieu niyiolou ajo kaanyor oleng. Aanyor oleng meeta entoki naitanyanyukie. Enkai ake ajoki mikintobikoi ore paamayian Enkai ninchu peyie alotu amayian. Nikitamayiana Enkai. Naitoki aisho Enkai ormalaika. Naisho Enkai ormalaika supat. Ormalaika lemaa leitu aikata anauru aomonoki naarrip naitoti. Naa ore ilo malaika naa mamai. Ashe oleng oloip sidai, aanyor oleng mamai, ashe oleng enchoruet ai. Ore eeta oldung'ore lino ilarin 15 nalotu aitoton aitoki aitaa esiankiki naing'uiki enkerai oolapaitin 3. Nele saai Alan lotaa ormurrani. Maidim atejo olalai Alan olino paa tenikinchoo naa iyie nadol. Ashe oleng. Mayieu aikata nitong nidol enaa maashukoki oshi enashe. Aashukoki enashe anaake. Naa kayieu niyiolou ajo kishu oshi Enkai ino. Ore oshi pee nalotoo naisikaa naim irbaribarani naa ore ake paadamu najoki Enkai ai nyaaki ntagoloki. Naa ata tenashalu nemaidim atoomono naa kajoki ake Enkai e maamaai torripoki. Ata tenaa enaimaa ngolikinot e sukuul Enkai ino ake aipot. Ashe oleng, kaanyor oleng maamaai. Meeta enkae toki naitanyanyukie nemeeta entoki sapuk naidim aishoo. Ina duo paisume neme akaisuma ake, akaisuma enaail neeku mikitamayiana Enkai. Ashe oleng maamaai Tuntu, ashe Pakuo, ashe maamaai nariku nkera, metamayiana ntae Enkai pookin. Naitoki ajoki James baba Toyian, ashe oleng osikiria le yieyio le Meiroti. Ore apa pikiponu enaang nishoru yiok baaba, itu aikata ing'uaa yiok. Ore irmurran le sirit ino naa kumok looreuta ngarrin nemanya nkajijik e kifahari ning'uaa enkaji enye. Ashu amu itu aikata iyie ing'uaa yiok. We don't take it for granted. We always bless you every time. Thank you for being there for us and thank you for never giving up on us. We will never give up on you together with your wife. Ashe oleng esindani ai nakusoki. Iyiolo ajo ore paaidim atiaki ashe nelelek nidolta ajo sapuk kake etumo naatiaki ashe. Thank you so much. Thank you for creating a conducive environment for my brother. Thank you for making it so easy for him to take care of all of us. Ekinyor iyie naa ekimbung iyie enkaina nimira dii ninye sindani aira enkanashe ai amu ninye oshi oltung'ani ledukuya keya ake naa ore peyie tenikinkosana nji kidogo o mama naa ninye aigeroki message naliki ajoki itaasa dii taata aitiship ena tasat. Neeku ore akeyie mama saa zingine peeya nining eeta entoki nikimparie nakusoki ebaiki naa nanu natiaka eeta enikintaasa nitu ashipa. Neeku ashe oleng esindani ai Enkai. Ashe oleng baba Des. Ore ake paajoki ashe iyiolo ajo oltau lai eing'uaa mikitamayiana Enkai eshumata. Ata ara kiti naa ikimpot oshiake nikitoni pokira nikinining naa kijoki ake enaake.